Do sakra dinini sak sorry hamyar kumani besir balokha. Tabu bahingan ke je hamya bari to mani no maska Noi mas tingka agi puila sekang engpro nisimka. 3 bosor 3 bosor engka. O 3 bosor engmani bisingo neng sak hamrok go thangmani tamo rok hini sadaka. pulang ke manja ke mang no hanyo tes ke je kono je nubse ke am ke hema mang le to man ba ke han pen kula ro mang chawo to mang tabu classroom ke bari thanga ke skin ro ko so mang kha phuli ka de har chukti ro bon be khang ka pure ke tes ke je kono ke acid ro man cha Enggak, oh esile rukni bagai tak tipra hasteo treatment klaiman udah ini sih na father hasteo thana na unja. bro doktor sama nih ke or juga treatment udah ada hasteo thang di so Enggak tabuk neng to thana chalkisa sekang obo social media nukjang mani bising tei lukorong ni thani suba sunai kapia ba tabuk susor tei basane kirei tini haijak kasya botol bising tei nini bagai kami thangai suba sutum nahini borno le neng tam kokosana musung. Apuno tebu anu bisa coba dia apuno Enggak tabuk to tipra hasteo kabang malu korotong borno le tam kokosana ni musung. Nini bagai suba su. anu bisa coba dia emang coba susah nangjo tuh nih na anu Hai keba tabuk to kabang ma borok tong tibra hasteo do keba chuba laibu tong omo hai kenya bono bo jotono chuba nani ingjadi hingke neng tabuk chamani neng mani le bomo hai rok tong dine kuno cai meya mai jana gangga bo busak puli payo dengan gangga bo busak puli kun pano cai meya mai kisa sa gangga na han ban chitorok chawi matun hingke tong mani rok le bom hai rok tong sorry rok sorry nga hana tong sa hono kuliyo hanyo kuliman to mo ko ka hambe sai meya himbi ro maya ge kina sutinya bo thandi maya amti hai hingke kok rok sangke kosto rok ngi phebe ta lang ma ku phun bo yang te ga phu bo hanyo asu go mang thunani aro maya amti hai ro ko khanga lang ma ku phun ge tam chene pura sasko song be dong sasko song ne lang ma phayang ge han pura mang ko amti hai o kaki sagara di nini sajak ni saksuri hamyang mani besir rok balokha Kebe mo bas balokha ang ba asat khana niya banglo dunia English boleh ba balang hai ko ga bari suma tan no mas kai hingke agi sem rok ngi tong mani besik bosor rok ngi tong ta besik rok tei dei bosor ba 3 bosor oh 3 bosor je sorry hamyang ngi tong mani bisingo norok bojaga rok talangi naikha jangi ba ko to na menan banai man no cha pro rang chu yang ge pulas kan thang ge borok no nin mo soya ja lang nai soya ja rang ti pa ni ang chu ya soya ja sekali mani fu just ta khai ne soya ja ka ano ni ka mani ga thang mani ga no to jora rok sawo borok te halo jotono to se phebe yu je jora jotono sa da ba ta cái sao đi malis khai tông nào vậy này cái abon biti na halai chắc hàng cái sao đồng nó tông cái nhau thang lòng nên được tông cái chúng gang cái ba full cái man chu ya ma chu đi ba cái có viên thang tông nó ma chu đi ba tin ba con nó hingke aro naijang mani bising tei norok no bojaga talang kai hamnai haikeba ote jaga talang ni hinai norno bojaga talang ni hinai aro ni doctor rok saka Medalnya sana saya, orang Indo kalau embiro kasawa, nor barat han, nor orang tu nor mah hamil maya tu nor je, si nor je tong mani pos bali nor lebih tidak tong hamil maya, nor barat han hin sana. nong ni mo boka mi klai Si mo warai chora kalau ram chandra. oh hingke omoni bising tinyo tabuk to thangnai salkisa sekang obo social media rok norok chuba sunangoi hirimani omoni bising tei lukorok norok no besik hamjak mung phunuka haikeba besik tabuk sor tei support khlai tong Aku bersama kamu, satu maya ba. Ya kalau haza dah bersama kamu bani je, cinlong di dalam roba aku baca tu kata kita, tu kita. hingke tabuk hingke norok kwbangma tibra hasteo lukorok tongo kha ganang maya ganang tei hamjaknai rok borno le neng tam kokosarna mus Orang mau kan sana tu, anje, anak hantar
기생이 좀 봐봐. 안 됐으면 한 번 봐. 한 대다만. haigaba tini o jago sok paijak kaisa bodol lengi tibrasa subasu group ni nini sajak ni bagai borok kami kami o khanan siming thangai donation khlanyani ini wansuk lai tong nang borok nale tamo ko khsanani musung 뭐라 하면 빨리 하고요. 안 보사노 안 보사고가 안 보인 좀 무슨 뭐가 한 그런 그냥이 버리. phiaba tabuk to social media rogo haigaba facebook rogo kwbangma jagarano lukorok to kokpi lai tung haigaba baksaba nukhung khajak rok hini tongmani nukhung rok dekhakani ni sajakle tabuk sorte 허라 빨리 뒤워서 아주 간간히 처리하는. ke tabuk norok nukhung o sugyani bagai tlangnani musungi tong haibana talangai maliata 아니야, 좀 무슨 참모冲动. talakmayata. Ambai joto media friends rongno singno tini phayoro jorama bagai sing tini buku hachina ni nukungo phaika bini sori hamyarok 3 year romai tong phiaba tabuk sujor tei kebo phana basana kirhu bini sak sori hamyarok tibra hasteo treatment khlaimalia hadar hasteo tlang nangai tongo bini bagai bo chuba sunangai tongo masana suba tinyo tei masana bo chubala nya khaji jotono angomono sanamusu tibra hasteni lukurongno sing bini bagai khana sim starting khlanya ni thangai tongo chuba suthumnai kami kami o thangai je mantei lukurok bo singno logirna khaji chuba mani bising tinyo singnor ni loginai tongo bonbo phaji sing palbak sake chuba laene bini tabuk kaisana na harmung hamnani lukurong ni thani o lukurok tabuk bono hamjagai maya nangai chuba yang gai phieba bini hinang ni na harmung kuno sikrika bini bo tabuk phieba bui hage kaham kerengke kolok kotorke tongnani joro phieba thongorok kalai tonai ni na kok saimaya saimaya nangmaya singtini o tiprasa suba su group hinai sing bini nukungo phaisok paikha salaimani bisingte sing khana ni siming starting khlaijanai bini bagai donation thumnani joto elakarono thanai joto hationo thanai norok judi na o video no nugi tongte please norok share khlaiji mas paitai masa omani bisingte no singno jotono logirna khlaiji chini group de ngai kaisa scanner o sapok janai bini bagai donation khlaitani norok na angomna sanam sungo paithago jotono bini bagai bo tei waisya chuba chuthumtani logirna ngi tei chuba laina khaji hambai jotono